Чорон ден уйгуну буяңы байы дуолу сырдыгы керехелер. Делага даны олоқут толур кымыстах чорон курдук толуру болун диллер. Эбетер чорон курдук чочулуу тен бүгүнү таханы кайган эмне ахтачылар. Бүгүн сеген сире бириге махы ыллатар устар келилер. Ол курдук реставратор художник Василий Протопопов чорон багылай. Онна Сахар Республикатын уу сыранын уктарын мастера Федор Скребин. Үтүү кехенен. Манны кеккелеби чуроонуру көрдөхө кайда кара кихи санааты көнүрөр. Ыгых шугаавдын курдук болар. Аспыкка бу Федор тохун көрүн харбыттак буне. Балайданы элбек чуроону кытыяны билемденген тарбыт этинже иде хасыз туган орду. Эти опсая барата төрдөн Хетте штуканы оңдым. Иде мияга ханга жыл хангана хакас оңдыра. ДК Колоковского размердара арахнайдар 10 см-тан 4 см гадлы размерда акчаронлар оңдым. Ону ча бу хата үрөрүм дем бар ый игер успейдатым. Бем даны соевин ча күннөрү түннөрү этергадлы. Наха сылалах. Лалах пай, но интересный, интересный мин инник улелири. То есть он ходит, то раз и Аллах сорок так курдук Аллахана кихека интересный. Мин жол бар хата бир дагана Аллахан тох аджаны ингин таквата. Нет, то есть тергин не арахнай бола, чакан нигрома миенга ходит, то гунера табаллова тагана эмия инне задержкалар ёскачилер. Ходит, чепчики бадык оңордум бугарыга. Эти бугар инне эсе колбу икки алгыс чаран оңордум комплект алгысчыттарга дейин. Ана алгысчыттар эме акасталар олин ката бардын этенге бүтөрөмүстүм. Сыйга туттан кебиген бу махы буртулан кебистакка итиндик оңорун испит чуронун тухата ок болор бул. Эбитер кеген самсы тутан абрактан оңорун септу. Тон колобур инчаи даана горпу поллакана кайта барбу поллакана уза тохо төттөрөк албет кине кайтак таана катарыгар хин бир кайта бараллар керамикратишине күдүктөр үскүдүлөр но ары курорун хагана хорок тохтар кытчан хүтөн калыктырын эме хеп бээти ыпсарыллар курор сагана кайен хеп но олок олок аттар конечно кайтак тагандар кайок олок төс мас уган бере хатан кайы хатан борболы хатан оро көрбүт но ондук улахан шөйө пети бетпет эмбир эмбир абрактан бута көстөйдер кайтак тагандыне бу кайда бээтин курдук көйөн оган баккун эмбир одна биле туга агас бола калыр деп кандыки биреме кайдара кандай эркем алла калыр деп ол туун биле кирейден оңор бутуун вообще турлу дээ калыр деп эмнегеден эти туттулар боллагын эмне кандай турар эмбир эм бу реставратор быгытынан үлелебитин балайдаты же бу саха музейгер төлөө албек масихите барактаабытын болбой ону бу олок улахандык аппайбыт эмтерибит ихити туунан оңорочугуну Отот бу колобур бу чоран көтөрдөк бина. Колобур бу кайта барыта рукку токтор баалар. Икки кайтылак. Бу бастаны булу тутан көрөбүн. Аллаһты кени кайтак тугун биле хатыбын. Допустим бу колобур күшкө батты хата так бина. Бу рукку месте тер келип тухук тудер колобур. Аллаһты мен кини не батты бир тө усилие берер бинен хепте. Аллаһты күшкө элбактык баттыр боллак буна. Улаата мен кенники кирей дебитим деген хим бир кенника араксан калдыра. Ул тууттан колобур кенине эддеттен колобур бу маха үйрөтөр деген күрдүк ханаммын каратык эрехинен аттардан кахабин биреме күйүсү хетелеп колобур улак тук ыксала ук баллагана. Иннегена мен бу кенни тугун этин үйрөтөм мен ары беттек калар онтун эме хим бир тузан көрөбүн Ғыбатты ғатан көрібін, оғылық тоқ тачуға хават күшкі түрді тұрып болығына, мен болығына масу өзіңгін бері қақтақ бір. Қолы бір. Масуған берім барамын, өтші ола бұ ойытын түйерен
тоғын барытын оғыл бұтып көнеттен өсімін кедене краскалық бұннады. Хембер құзасына красканан тұттабын, оның кедене бұл краскатыға марынатан мен оғырады. Инчетін сымнатан бер бәккен хембер оның сымна абатта? Инчетін сымнатан бері қайып, оның туғаме бар. Құлы бұры қырадық инчетін отыр-отыр, тірәпкені отыр-отыр бұл хембер. Қандығыры тәптерім беренді, масуғанды, қаянды, олық үйкенгі бар ғаджыр болдығына түгі бұры болық қайып, ұндық бар яны. Но, хем бір, олық кәлбет түгінігер масырығын берір қақтақ бұды. Бұ қайды үтінеме бастан, үйретін көрім барын, бұл тұтағатан барын, хен ұруыны бәтер келер. Олады кені әджім бұта олық рапыт болдық, Құлы бұр ғойтша, хүббетші ғыл қайабар бұчыра қайдық түттір көлбетті. Өлі ең түхілді түнә құлы бұр әрді ғылына бер біттірілдік құлы бұр үрімонға, кем бағарар құлы бұр бұ бүйтірді ғырылып, тоғыз қымас ұға ғым бір білер болады құлы бұр. Кені қымас қымнағының білен, кені қайдық Құтыр біреме қайдақ болуын сөбөй қатарғар қайдақ барын хөбөйін, білер кеге ұрын хөп. Мұғас сыллағы жұрон болуы әнсінағыр? Құлыр бұл тұтан олар өтшіраным, оған ақсы сүйе құрдығынан бейі қайығы тәпті. Тоғыды тұқа бұл кене қайдақ тұғы қандық арнаменді түспіттерден, құлыр бұл көстен тұр өтшіраның Құлы бұр бұ тарағы ұйығыды, мен бұл жұбы ғанан аңелі бұт, ол әдікілі өйәттен таңдары аңелі бұт. Иннегінан құлы бұр бұ әме атын күнді көстер, күнан барын хембе бұ барыты бір бұ ғанан аңелі бұт. Атын бұ ғақты тұлы бұт. Ол әді бұ кене әтер бұ маннық периодқа ұғылы бұт және пәт әпті, бұлық болуын түсі біреден құлымын. Сылықтағын. Сылықтағын. Құлымын бұл ұнақсы сөйті ауқыраның маннық ойулақ демет бейі бұғарық бұтын әп, но кені ұлық қойызды ұғылы бұт болуын емей әп. Ол әді бейі әннамынның көрімін премеріні бүгіне қандық Өтеті музейгі бар еғет қомуыз олық бұлырғы өтеяғы болдықтыры де. Оны дейтен әрдің де, түйінін әрді бұл қайды бұдың абырақтығында құтшын сатанар де. Өтті бұл әргені ұрырғы олық ұстың бұл өе? Құлы бұл үндек дағата әттіқа бір тұқ бар әпті. Бұр абылы де қайып, құлы бұлырғы Келлері үлім күрі болуқта әпті. Түйді тері бары бардар, түйді қаятыр, қаттары болашыңа тұран әпті. Кені бәдін көндіріқті. Ол әті мен ұңырын тағарағының бұл үркі памятникі ұлы күрі болуқта. Ол әті мен құлығыр бұл күрі хуғын орын құрық бұл әп, әбетір бұл күні өйінен тұрырғыр әпті. Кені бұл бәдін көндірігір, бәдін форматын, бәдін ісқоғанынарығыр мен кендіне Ұлыған сағаны келдер бәккә бен әпті. Бұл ұсында бұл кені тұрырғыр, көстірігір, бұл жоңға дейдірігір, жоңға қапсірігір бәйтір қайын күнді достойны тұрық тақтын. Ол бар хамай бе тұқпыт, хамай тірен тұры тұқпыт, мұнна бе үлбет-тілбет құлы бұр сұлбыт адасы бұтындық. Ұлығанның сағаны келдер бәккә тұқ барынан көтдірігін. Мұ үлелеуетін тұқары самай-самай бұлырғы қанлық еке құмуызға еңне әді бұтта ақынай? Құлы бұр еке келі дек қайып бұлар, жетсала бар. Жетсала ден ұлады бүйтір бір ой, әді-әді-әді түйсігі сұллағы құды болуын әп, құлы бұр ұл кәде бүтінді еке кәлен тұрар. Бұл кенене ұғыр бұтым, Құдан баран хен бір хамай бейіға бұлыр күтігінен білдір. Құлы бір кеде хоғытық болады, құлы бір хақайығыр кеде хоғытық тұр. Ондық бұғылақ, ондық үші тұқтырдақ. Ол ата Петер Первай ұқастырайғындар, ол хамай көстерігі тұрылдар, құлы бір. Бұл тұқпы зер салабыт, жонғы жәрігер. Құлы бір тұр осып, онды ұл
жоғы кәпсер көддірір. Бұл қас мәндік тұқысты, онды ғу қас тұқысты деген кәпсер көқтағын. Ол хамай бұлыр көбі тұл көттік дияны. Ол ғырап бұ деп еді? Біліңе, біліңе тұққа. Біремеға. Бүгін дек қана дейін бір. Төкендіге ең бір көсті дейіктір болады. Раны қойық көлір өсті таққан дейіктір есеп. Сұрық жұрыңыр бұ қая бар баққа, бәрін бұ бұғыларын, тағаларын, сүйтерендерің иннері қаннер бар қалалар. Деді туақтан бұл ой? Еті қолы бір туақ. Сағаттан. Сағаттан бәрдер бұ. Қандары мұтық бар бұл. Қандары мұтық бар. Еті хамай нұр олың жүр мұтық. Хамай кендігі түгіғар дейін мұтық түгі көндірін кәрі. Бұтық барынан кені қандары баран кені бар. Сағы олар ең қалар. Ол үсі бұтығын тұлын түспетақ болдығын. Оларды кені ол бұтық барынан қандары еғайын кені бар. Ол бойын сөп, еғайын сөп. Мұнна сен бен масу естәқ болар оны болдығына оны батыған кені. Хем бе қайраттығыр иннер. Қандың әрі беремеға хем бер иннен келер. Тұрағына дақ мұтық емейі. Кені қайдақ кейірбіте бұғылақ, қайдақ масқа қайтынан кейірбіте, мұхын сағанын әргейбіте, ол білер бұғылақы. Бұл қандар деформасия берер. Онда мұтық бәді көстер әрәзі қолы бұр. Бұл кені таққыват, қаяват болу, олады кені бүтіндіңді үші бәді көрлікші көстер қарары қалбады қаяватық. Атақ бұл мұнды қолы бұр. Олық тұлы келер бұдықтары әме бағалар. Оңыр артықыны... Малылар, а? Талығыран, талығыран ма кәдімі дүйен қалар. Осынан дүйен қалар. Оны келетте ұрақты үйгін әтті. Оны ханаптан шүріп оқып қала, ханаптан оңырған. Итеме қос-қос үліп олады. Қос-қос үліп олады қара. Оның бір оны хабыққан нәді. Ол күрдік олар үйті бейі қолған нәті оқ бұлы бейі көстен тұрырла. Үлі нәді әжірін көпсері қандық үйіға, қандығар нәмендар қайтық формада қолы бұта ол бар бейі ағыламы. Құрықтан бейір елдер дейін ұрытын. Үнді көстен түк құлдық болы таққан құлды. Ол күтіяға. Күтіяға үші бай болағылы болған маңдық мағы түкінікті ол баққа қайтан барыңын ұңырған. Бұл ұнық кетет масқы соқ болады. Ол ең барады дейінен қалылар, жа олымны кені форматын болы беретігер дедің ел бойын таққар. Сағы атын болды. Қайды бұты нағыр бұл еңлері бар бұты үшіруан ұңырып бұдан ұстық болуде? Қынғыр. Кендерін кендері рахан бола. Кендері рахан. Сіз көріп ішпілер аласыз. Лучше ты потагдык. Если барды битен болла да. Кенде кендер бар битен. Оны сиз тақна қолаура іссе барам дейді. Іссе барам дейді. Тіттер болса, сахан уже бүгін структура деп тұрам бар дейді болла. Бұны қолаура ти тоқтар оһоба тоқ көстелдер. Кітеяға. Қолаур кітея саға тұры болады. Ең бір қаттары ғылтағы қая барды дағыны күтікті дөйінен аттарын ағын құйы көмітінен барады керепті. Негіден бұл туға қайды бүстерінен олық арақсан кейінен бара, арақсарын ағын үсті тұры барады. Оны түгендер бағылар әпті. Оны түндерір олық қыдан ағын. Федор Самуил аппыты төхіл қанчыруының ұрын тұрады дақыны? Самуил аппыты дейм. 5-5 сантиметр дақ тұру чыруыны үлейбінен қаған ұңырға дейдім. Ондықым, конечно, бар бұты бәй бар қалбадыға. Мен желателіне ұңыр бұппын наға бәй бар тұтағы аппын. Өтчіл қанчыруын ұстануқы қағылы батты? Үлейінен әрі қағылы? Тұл бінің ұстануқы бүдеген мен данды мәмем еға олыңқы келірі, мәне администрацията ұстары көғіләхін деніннен сөвәстәрінлер олығына ұстанлық бербіттірі. Некке программа оңырынлар құлығыра әрдіңгі ұстанлық өттінен төтелерге істенер инструменті масыңылар еген өттінлерінен 1 миллионна грант бербіттірі. Олымны қапсамын олыған станову бутым джеттен онтықамтын возможныға улахан бағалақ. Пока улаханға тейін. Онны улаханы оңырорға оннық жа улахан маснады. Хамай қоғаныча бігі әме әргеттен қатынғы олар бұққыны маңбағы бұлар наға қырықан.
Маха мен ларым бо туакка март ига или олонью бетегер лачуын мас томугар тахаджаргада доступны онна уну оборолигіне. Ана махан кардаяна махан кардаяна эрейдах. Эрде бері құсыбаққын дұтты? Науық бұлла. Ана бұлланы те әрбетче қатым боларда. Ол мандық бір чарантан тегі дейті бір иккілі маха болады. Уропконы капси боллахана бир кыджас тахастах кехне гытта кырхаджам мүнити. Өссө гыдета 6-7 класска үйрен аджам мүн ол кыджас туан ұрырта. Сылгы туға сыр ката, маннык дугата. Оны бидда кета, оны гытта ол кыхын каникулга бейттен аз километрда харбатақ дейхен барыта. Онна ферма барыта, ағаманны лөлгерді, бейе құрауыққа үйренер болықты. Олығын онны бұры. Онны барыстық бұны ол оғынер халғығы деді бейді. Оны күтті бассан ағайықты көрбітім қайдақ. Қатыны, талалыларын қайдақ, дұғаны иығырын. Оны қайыр өйманның иннері түстіғіне қарғы баттанан иннері түспеккеде ашақ тұрыры-тұрыры мұны ғұрыс байырды. Оны жабу мұның мағылығыққа бәйті сөң қолықстақ дұруы ұлқым оғынерді. Андреев Николай Тихоновичтен қосаты бүдеден ол оңнер мен ажақай туақ. Олар оңнерте мен сығырыр еді. Оны оңырыр бірін атыттар өтшім, нәді баттыр еді. Мен қырайдан туақ оғыз кейдім. Түрген керілақ таққылақ менік соғыз кейдім. Бесігі табалар бұд. Аттым оңнық аға. Ол ең болығына ол абағамын күтті ол күджағыз сығырыр еді оғаныға. Ол кені ұяғын ұйыры жебі әрдеттен үйінен тұрар қатыңға иеғар? Иеғар, бәлемнелдер бітеті әрдетті. Оны тонну, оны бәлемнә дәқтарыны кіне яғының мұның еңін қалыр бі, қарыт үстіңіне оржы местеті қалың қалыр бі. Оны саас кілін ұлар әбіт, ұтыны бордығыны, оны мұның тардар әді. Бұның бағым ер. Ол бәлем дұға болар бі. Осқылаға өріні бір, үшөй бай ұшуталарға өрімметім. Ән мәе қағыз бұл құрабытығар? Құрабытығар, аға. Оны Андреев Алексей Васильевичтен бетірен ұшуталға тұн ұсколабын саңалабытым ұтыту. Өй ол мастерской әйгетігер, кені ветеран сүйіс сағығар өй күрдік дейбедіға. Ветеран 4-5 сылдақтан 4-5 сылдығылы канцлайыр ғылым бұл кей. Ол ең ол ұшуталбын ұтыптығын ақай. Кенияға мен 5 класс қырлы өрім бітім, 6 класстан Федоров Петр Михайловичтен нам пет училищетін бітер біт, ғана преподаватель кір біт. Тұрыт ұшутала, ол білілерінен бұл мен қаңыласқа бастықыма нұрот мастандырын атынылып бұл кей. Ол кейте бейтіне бұл оғылыру 6-7 5 класс оғылырын көгілен бұдан хақа ехетігер деңе онна кейір бітпеді. Те асынымның бігіға ол қамияғы оңырыр әтебет, онның скульптураларға кәлем бар бұппыт. Ол кәнеттен 900 класқа Федоров Петр Михайлович бар бұдың кәне көгілі Василий інекен кейбіш. Ойылған ден бар де. Ол кәне әме өреғым бітері кәлбіті, бәстені бұн кенеға өрембетім. Ше ұшталар көрім, ол кәнеттен ұсқолыны бітірі бар Габышова Александра Николаевна кәрбіде. Оны маға ше ұшталарда. Оғыр дақтан сетілден кәрбік болан бұсыз тағыс болға қытте? Оны ба, ювелир өріқті ақпын қатя. Тұққы ол әтінілі ләбеті әмітті. Мияқы мағым чүгас көттің. Орып күра кластарға жандар бәстіле таптамат оңырудынан жарғырыр әтім өттеді. Ағам оңыр бұхағын қуырын қалалымын оңырыр әтім, бұғылдар әтім өтті. Оны абағым бары, Бұлажымын Михайлович керәбін ден, ол ғонер постоян нұғанар әті. Оны ампарда ғады, ол ампарын не мұндық лабыста әннақ. Оны оқты, жөдәккім кәлі дем болар. Үйірір әті. Аны аңатан еңеті қоқпай оңынер әті. Аға рас тұттулады. Мен ағам дағыны рас тұттулады. Только мен білген соғырым дейін ба, мен кенлерттен бұ дейін ана атаққа. Кенелер күрдік, акуратын айдық бұғағынан қиян тұтты бақпын бітейін дағын әпті. Кенлер ола маңды ұстыр ұстабы күрдік тұтты. Өмірік акуратын айдық тұттылар әді. Оны ол абағабын соғырым дейін кене
Наха раз это он инструментом карает. Нар баратан лелям битам баран сулурет. Это улурет, это улурет. Бигидин нехиле он нурдах бутна барывади хэпте. Кино ол маскулы лэвте дэми? Маскулы лира. Тэте ол апостору, скаптары, это бигинда баллар кене онур буты хэп. Кану бигинне камсаван тураллар. Он да бир абагам маяга барата. Семен Михайловичтен. Бары битирэннер хэрига эдюттандар. Олки миха. Те альбага олки кепсири этихэ. Оно было эги эхэгит яно киллер убайдара вулла. Бу манна бастака охоктору, нючча охоктору кене урбута дилдер. Охокчут? Охокчут. Оран берилдер. Там арди бейбан оран. Он на хвилю, когда меня постам был тун, чаран тун коратив. Когда бы пропорция тенги кутукту ожуларен, когда бы лахтик тюрбитерен, когда гарнагандар балларен. Он на сохирам дембарате, кирам меня вроде кем-то хокуту хатте. Смотрите, лирим вроде хок, не вы коран, коран не тюрем парамача, раз бы чаран уйдет. Чарану это надо хранастах, потому что мы жага же, чтобы корм меня туда меня. Руду ханала, так мы не будем таковыл. Экспонаты руками не трогать, чуть чара мы тлетите. Кукеролдер будет не оказывать. Никогда меня кастада тебе не барам меня. Хренер был потом. Он тут то, мы была горовин, где там даже раз когда фирменти музыками. Тох барта музыка барта барат. Нега нам музыка тиеми корабин, бо туго карапула корабин, ола карбану баб. Корабат амен бо туго неме пропорциятен корабат амен. Кодо бо черпага батча болар, бо туго ухуна батча болар, батня кейнигас болар. Ман нуго юту эриллер, он нуго юту эриллерден хараз барта хурдан карандаска рухиддан амен. Онтан тиена корабин, онтан бастан огорабар кайибин. Когда барна идут тахтивы, он тон корон истембаранман уже он тон бьяттен бьем бля хотя кирам баранган коловар бо барга тугоре бини киллеран тугоре ари кратак бо тугоду хату тюхка эбетерчер баган кратак ари атандак огоро каден уже хайибун хепте хаган киллеребин. Ола ата где-то вончано гордак пона уже бьяттен алтоста хагалан уже атандакар. И никогда мы не угорали. НБН турну ханагане, он на том, что он ханачин это угорали. НБН таттаван, это культан хаджифан, он на пле, это кэрле, у школа хаджаман, у ханбу кунту ханибан, у чутава бейна тун аране бола. Те, это таяк таба ба угорали. Скульптура тюрбарепин, он это я меня таяк таба баган угоровон, то мостан, он другой вен барте килиз, оказывается, болдаре вид, он то же барекургу меня то хвораллар, бо манна корок килиллар, быстро кадин, он то норк бити кену кад битем, то атакотосто, то мухох, то тугох, то кугага толлу, никогда мен ха кайритим. Мучара рагаетим. Он то нула, то кенеке были тухтуру гарантирим. Эди бы куд, эм биске бутинду туго. Аджамат бога. Бога тау. Егода бен ол туго тухтуру бутинду кем тоқкын олохан кына варам. Егода хэнди бутым, он нуктар кен биттері тэттірі туго да джамбакка. Музей кулли ля бутым, где-то икеті хэнче үссалттан бола. Үссалттан бутым. Он тон музейка киремен үлілән, әме чыраныры барты тұтау көрен қалан. Тоқ бар, ғыр қытыттың тиен хағалан, ысқа өттен бүтінне
кирер колу чаран ребатак болла варте кирер. Тох бат бүтүндө бултар илеттен тугат тие. Бу булдар көчөрөнө мен үтүктөн оор бутум. Өтен барда мен барда көстейдер, дөйді аны формат олар иттер. Инегадан мен кенене бүтінне маннық болу сәптен мен оғырын дағар бұдым. Құлы бұр маттан әрізмер күрі тоғы жаққа тұқығыз чұраған болған, құрып құлған чұраған ұқ бап болықтыр. Инегадан. Құлы бұр бұ тұрар болғаны, әме түгінші оңақсыз үйеден ұлады түгінші әтті үйсіл. Қолыбыр. Өді бе бұ үтіктен әме ғорын бұру болан көрімін. Әме маңдық болуын әптен бұ ұнараңы күрі жұраны да. Мен қолыбыр бұ әрі ұнына пропорцияламын әрі ұлатындарына ғоратадым. Тұқы бір жәбеден бар қолыбыр бұ жұран әпті. Қолыбыр үккен сүйсілер әсін сылықтыр бар ауға. Бұ сүйсіл егер Маннығылары ей, маннық жүйдік ұңырағын қайдарын. Маға жүйдік формада ғына барды. Таққы бұта ұңыр бұттарақ исполнение тәң аға жүй. Олейін, ханығын бұл қолы бұр үтчұтағы кәмінге қайдары бұл үкке жұрағынлар, бірге алтығынлар, бірге әйтті бұлықтарын әп қандың әрі күрі бірейін бәді. Кімді пака үндіктіптен таптан ұғырыліктер бұ күчарандыры. Құлығыр бен кепсиевен, көддір адығымен. Үндігінен мен түгі жоңға тедді адығымен әптейін бір. Құлығыр меға бұ тұқ бар, тұттар бар, тұғадар бар, көддір адығы бар. Бұ ға мәй жүйе кенеге дей адығымен, батапап кенеге де тұқыбытар адығы Құқты чарандыр күттір ойындыр күтті бар әпті. Инегінен бұл мен тұттар кенегем хамай кенегелерден құлы бұр. Инегінен бүгіне ұлық тұқ бұғыдың ағын аджаран кәйінен құрып меға бар. Жәйдер кенеген? Жәйдер хамай тұттыр кенеген. Хамай бұлдыр күт чарам бұт құлыр бүгіне құры ерінен бұғытты өн кәрлаққа бір атақтақ чаран Хамай бұлыр көчіран бұд, оңнақты сүйеден. Олады түгінші 500 сұллақ чыран. Олады бапсы бұлыр көбіллады. Үнікші олар дажа хаға кәлі әдіқтіріне. Түгінші 500 сұллақтың кәл бітті болық бұны. Олады кенлер сүйе, оңында ұлғаз түгі береліктір, қымнағыны. Құлымыр түгтелері. Олары еңі келерілік болықтыр. Олады түгінші 500 сұрлағы амай болы күчаран бейіғі үші сақтақ бар. Саме, олары бақы келбіт, чұрон оғы ора қандық бұғылағы. Әбетер барты сен сетілілен кәйін ерді. Бұл олы бұл бұл күчаран үтікті. Бұл бар, ұрағылы әне бұд, бұл тарағы ойы бұд. Олы бұл білген бұл ха Тұқы бәне әбей кер біппет бұл еәт түгір бұл құлы бұрдар кейірін тұр. Бұл дірек өлінді күлтік ойылар. Бұл ағаты кені көлдірі, бұл ағаты әрі кендіге өрттін, ол ағаты әрі кендіге құсы қолды бұчаран бұл. Чороны ғуырын кердейе қаспулықтағы. Үс, әтті, тоғыз сенен бүтін қалырды, әбдір түхі бағара білінге анығы веға бара тұрын сөпті. Аптан әтелерінен тоғыз, самай мұңы тұғыра тоғыз дейлерді. Әбілі, әбілі. Оны қайтары бар, нечетті тұтып қады. Нечетті болуқ. Әтті, үс құлы бұр. Күрі чаранын көй үс тұқ дастады үшін құлы бұр ханы өбітпей. Чаранынру қатыңтан оралдыр. Ол күнен баран атамастан ең бұрабылы жіп күтті. Оңғылы бұдың бар әді де. Атын. Тетін бар болуын көп болуын. Тетін болуын әбі. Тұқығыз әрі бұлғыр қайдымды құлығыр. Құлығыр мен тәтігінен тұқ қымайын ғорай жүйдім. Құлығыр бұл мәнін күрдім. Оны бұл құлығыр бұл бар де хамай. Хамай чарас өтті бұл өтті бұллады. Құлы маңдық оларын күғатылдық бұна ұғы маңдық бұл ғадығы көрседен бар бұл көстірі бұл маңдық Бұл маңдық бүтінде толдың әлі. Сағынын? Сағынын. Тоқтында.
отдельного кадан будет ахапте. Вообще то потом манек турат. Оно на чараскан туди не бей хай ехти потом, но по то кахама еще кадан бить я надо. Там бей хай мету тормоз покатом булда. Мен так не на тан лали ехти потом. Это бухало бура и те тетин турат. Буда. А тетин скульптор бир бир я мега. Ине эми интересно идик. Ол бир я мега манек скульптурага уреджи потом. Тарана скульптура не варто нота потом. Барувала, на каждый день шел байди, ляди, а то лагнар эрзак та бхак пола, дихе, видим была на атен, инструментар бхак. Короче, роните, белкей день хорохтарат тиллер, ол белкей тюх урдук пухлай манны глам көддүрдө, хоманнык ту, бачкай боларе бите ду стакан агаран сага ду хайта хай бите ду. Колобор бияхам узи бите баллар, бактар, стакан та нарюл хом боларе бите, стакан та нарюл хат. Он на были катит пая волар, а тогда мне катит пая не видан, а тогда нараженар хэпти, когда видите, хоба, бу телегаретта барди бу, будто лопросте телен, были бу будя метрка чуга хир боллади, карада волар хэпти, не видан, были тохота барара эльбах, не видан биехада баллар тосту буттар ирманнам буттар индер баллар, когда бу, но баллар он то нари улатан улаттар улатаниен. Колор бучаран куткати ебаратыр. Белке чарандан эмбил бандар. Онна эссонна бир кирен берер бейха тох. Матачак ден кирер. Колор бейха билген матачак ден атын айтыр. Колор ол матачак бүттен олата ысалной нохап. Аллара тюр угу түвекте хапты. Утой бут тэнче хэтте эссаллаха бейхе кымысы эзе бүтэпті. Колор бу... Матачак. Укидин айбан. Маннык табуни. Манды конус кудды. Маллаға етінен дена. Маллаға етінен. Олында төнче әтті үз сұрладаға бейі күмісе езепті. Онтон, тенікі ғыларға қая қалан тоқылыр ер. Білі, үйт тобағын ұраллар, арыны ұраллар қайырлар. Сәп, үндік әрі басызнен қабара қалыр. Онтон, хебілегінгі әпті. Маллаға етін болын тұрады. Олох ойын істеген. Барта сап ұрылын тұрар. Олар бүгін, бүгін үндік. Маллаға екі құлын тұрар. Хем бейірілік. Мағынан Парковай скульптуралары оңыра бұн деген. Еді түгі я? Это парковая скульптура, где 8 метров мастан, 2 метров мастан, улахан, кетит мастан, парковая скульптура, где он уроллор. Бехам, я говорю, это алтасла болар, а так на хелектернен день проект он уромут, бехи уроллор бастакала, пут, был уже юсл бутын он уробут. И бастакы күрякка ағыс улахан республика күстәгәте мусоңра ачылыр андай дуга ныкай битеген җандар кәлән оңдыттыра мына перезовой фоным бу олыктак нәһәлектер белер тороганнар һәп ол кәнниттән төңлүгә Ивалисап Иван Иванович ден кине харазы оңыр бута туг бравлылагы чул аманныгы оңырга тен түһәрәт ту әбидәр кем туга багарырнан барырды Ровно рахтисит битише байманник аллея лах, аллея ангаттар бутпут, олеем боллана бу темата свободной депит, вонна оттан икки сылгар боллана бели оламна абстракционный соус илэллер ангаттар буттара, жан сорогун эддир, сорогун эддэвэт, бодрин боллана мен анна наставление курдик реалистика соусу оңырын депитим. Кейдергене. Оттан те парковая скульптура диян вапсайнан Кеги да бирисе дюхтах, барустой джон сэддер хелел алла, ди хэпту ого, ору, олэйн, бэлэрин, ого, ого, ома хуллу бута хэпту. Ана, дир кулуп тюйсу та, эдий бит, мастардар кадам бадлар, ого, ого, ону ордулар, ди биттэр эдэ хэпту. Ота, эмек, бүлілях, ал туақтара, бидди скультура барыта, дияскай маскат танырар, ого, этэкэтта, анюр, ого, сэмэлю, этэкэтта, Хемлия колор ого, кадик брата ого болан кабы деди, хэ? Наа чвэк бол бута. Тэнгулюга жа, антон тэнгулюга бар бупыт, тэнгулюга боллагана туахата. Тэнгулюга эмия че темата слободна это, онна че
бары тема барта барта. Тока был реалистична хоз, сылай эти мастадар сайдан еллер. Кайда мас шуэйтин не скульптурага? От эти скульптурага уапсайнан тухтиханатым мен келин. Эти араханы лавалах, токур, ини мастыр шуэйдин. Оңырорга, он желательный бестит, конечно, человек к нам бран хактанах болар. Бехин кебирах полбатаха битте? Бес, сон бес. Бехи бес бит. Мы привезли без курду полбатах, катанах. Ого, вон на дорогу байдера, на катанах полалдар. Бице, багарар багам дембу. Василий Горевич, Василий Васильевич, Попов. Бо тахарамыт, мэнгага олонко жетигар. Ютуб канал устарагана бут олонколор бутта. Эти тоған етірген история қалдың, жон көрдің, бұл кей бі білбәппі тәлбәппі, бұл пірмой үлелі жәлдіңдар үніккі. Мен кәлін етіңдар барыда үніккі баран қалдым, тәрәхім баппор қоғыр. Саңа жон көліқтірін нәді бі қа өлейін. Үлелі әнерер саңа сағыла бұт жану. Үғырабын бі мүзі біте көлердіңдар, бір Улахан тухтар көріқтіра, қайдақ бұғыл ақтыра, қайдақ тухта ақтырын. Онына хен бір қойы тұңыр оқпыт дебеккерлер әпті бардын бүгін ағалы қынады. Қаны ұрығып баққа? Қаны ұрығып баққа. Харлады. Құлығы бұ ағаладым, ағаладым бардым. Нады бұл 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 өкпіт, или қанды көрі ұлыстағы тұқтыр көбілі өктірі, хен бір ұлыс айы бар болынырылыр, білген бастады бұл. Инегінен олар дөві болықтарын әп, қанды көрі білген бұл ағылыр, аға ағылыр жоңға. Ондаттан өзі құрып кеті әргендер. Сіхәңі дейін ұлақан мақтал, ұнаттан бұл үлелі қамсы ая тұта сөлтін. Дұрғы бе болу? Мақтал. Мақтал. Күнді күрі өчер біт, мұнан бігі бері біт түміктенер, жөл теген болын. Көрсіл қадері.